sa ilo itu'y mata.
Taia fou marinei asa fou he le malaifo mai o le tātou o tunu I whanunga le lei o le tātou sauninga lotu ma le tātou taulanga le nei le tua. Ua saunia ma le ataitai ai tātou e lana auna le sunga I whawhengainga ia Reverend Siaki Haini mai le kalesia me tutisi Middle Moa I New Zealand. Samoa o mai si o tantu wantu I luma o lentu. Vivia tu ia o tou ia Iova, a wai le lei o ia, a wai whawawau lava lo nalofa. Vivia tu ia o tou I le atua o atua, a wai le lei o ia, a wai whawawau lava lo nalofa. Se o tantu o te talo. A nganga pa ia e lo manto o fesoso anisili. Sa oni lo watu nu mai manto e osi le taulanga I ante oe. Manto te talo e whaifua lava le nei ngā ruenga pe alea unua moe. Fio maia, papati soina I manto te totasi. Na ia manto whai ai le nei sauninga I le nganga antoa ma le whamaoni lava. Lo lava suafa Yesu Keriso wa manto wole ma te talo atuai. Amen. O le whaitawina o a fionga pa ia anu tātou oli. Tusi whaitau o le nei aso e ala le tusi whaitau aso le kālesia. Mo mai lea e le tusi le perfeta o Amosa. Lona mata upu e fitu. O te whaitawina mai le whai upu mua mua. Se ia wha ngata le whai upu e iwa. O le whaitawina o a fionga anu tātou oli. Wa wha peo na whai loa mai ia te au e le li o Iova. Fauta. Na ia fatupu ina o le se a kerise I ona pō fatu atu tupu le vau muli muli. Fauta foi. O le vau muli muli ia. Ua mawai atu le sele ngā mutia le tupu. O na ole ina ua umona ai o le vau iti o le whanua. Na ufa pēa atu wailea. Le li I o vai. O te ai o iatu ia e wha mangalo mai. Petu la ia te ai ia kopo. A wawa vai lava ia. Wa salamo Iova I le nei mea. Wa whapea mai Iova. E le o. Wa whapea na whailoa mai antea u e le li o Iova. Whauta. Na wala watu le li ia tulia I le afi. I le ua whau matia le moana tele. Me whau matia ai le tasi mea. O na ufa iatu lea. Le li Iova I. O te ai o iatu. I naso ia. Pe tulia I ante ai Iakopo. A wawa vai lava ia. Ua salamo Iova I le nei mea. Ua whapea mai le ri o Iova. E le o fo I le nei mea. Sa whapea na whailo ina mai I antea. Whauta ua tūla I le li I le au pātu sao. Ua iailo na ao le fua whatatau. Ona whatalai mai le o Iova I antea. A mo sai. Se ase mea ua eiloa. I le ua u whapea atu. O le fua whatatau. Ona whatalai mai leo le li. Whauta. O te tū se fua whatatau I te tonu o lo unu o Israelu. O te leto e sopo I alava. E whatafuna ina mea maualulunga Isaako. E whatafuna ina fo ile malu malu o Israelu. O te tūla I atu ma le pelu I le a inga o Jeroboam. Talo lava I le anganga o le tua. Whapa ia ma whamanuia le whaitawina o la nā fionga. Tū maupea I ante ia lo na vi inga. Se yo I le whawawau. Amen. O le launga le soafa mamalu o le tua le tamā, le tua le alo, ma le tua le anganga pa ia. Mo se matua o le launga a wafo I se upu mo I tā ua Samoa I le nei aso. I le tusi lava sa whaitawina. A ua o filifilia le whai upu e iwa. A wase fe au wha le anganga mo I tātou. E wha pēa lo na whaitawina. E wha tāfuna ina mea maualulunga Isaako. E wha tāfuna ina le malu malu o Israelu. O te tūla I atu ma le pelu I le a inga o Jeroboam.
Fōlinga mai upu ale perfeta o Amosa ua si upu matala. Ile nuu o le antua po le nuu o Israelu. Fai mai upu a Amosa. E whātafuna ina mea maualulunga Isaako. E whātafuna ina le malu o Israelu. O te tūlai atu ma le pelu i le ainga o Yeroboamu. O Amosa ele i tupu mai se ainga e tau perfeta. Ele o ia foi o se perfeta. Ele tau tupu foi lo na ngafa. A lo manino a foi upu matala. O lo whaata mai ele perfeta o Amosa. Ele o lea lo na wha moe moe. E whai ma perfeta. Ua na o ia o se whanga manu. Ma se ngā lue i suka molo. A toi wha matala la le tangata nei o Amosa. Luna winga o ia o se tangata whai lafu manu. Ma se tangata whai whatoanga. Peitai ua filifilia ia ele antua i lea mai tau. E whai ma perfeta o le nuu o le tua. O le fesili. A o fea tai o le nuu. A o fea perfeta. Fea o si taulanga. Fea wha masino o le nuu. O le tali ua le ai a masesi e toe anga waa i lea vai tau. E osi se taulanga ma wha sanga i lea tua. Lona winga wa nga sala a tole nu. Wale aia masesi. O toi tau i aile sila le antua. E ala i le whawhesa ngai ma le antua pa ia. Ma le antua mamana. Le teimi lea ia Israelu, o le teimi whai mai o loo tupu, le tangata ne o Yeroboamu. Whai mai o le teimi lea i le tamau a inga o ele mawhanua o Israelu. A wha matala le tamau a inga lo na winga o le teimi lea, tele povi, tele mamoe. Fua le mati, ua fua le olive, ua tele waina. Ua tuutumu fo i fale saitu. Ua malosi le nuu ma tamau a inga, peitai. Ua ngalo ai ma le antua e a fua ai mea uma. Wai mai ua le ai se tangata wha maoni, i to tonu o le nuu. Ua pio leo langa o tangata. Ua ifo i tupua. O si tau langa ua lefa maoni. O perofeta ua lato le launga. Mawhai lole fina ngalo le tua. Ai ua lato launga mawhai loa upu e wha fia ai loto o tangata. E o ai wha masino le nu. Pei mai ua tutongi i tupe. O le tangata mativa ua tau mia. A le tangata mau oa, ua wha teleina, lona ta mau a inga, aisea. La tau te whao ngā ina, tangata matitiva. O le wheau lea na tū lai a mosa ma wha i loa i le nu. Le wha masinonga le antua Israelu, le toa sao le antua, o le aso le antua e le whaingo fie. Le whaingo fie, le wha salanga, o le a o mai ia te auto. Talofa i le wha ea le antua ia Israelu. O le wha moe o le antua mo Israelu. E wha ilo ailo na mamalu malona sili ese. Peitai. Ua wha tau waa ia Israelu lona wala awina. O le maualunga o le wha ea le antua. O le maualunga fo i lea o le toa sa o le antua. O le a o i ona tangata. Mai mai le autu o le nei aso e ale le tuisi whaita waso le ekalesia. E whatafuna ina le ola i le angasala. A whai e ulangia, ma ino sia, ma amusia le angasala. Ai se ae sanga tupu ai pea e o mai lava i nei ona po. Po ua whai ele anga sala ma mala tu whaasolo. Po se sala e le mawai. E le maliefo. Po se nā tura e le ave sea mai le tangata. E wha pēr fo ele mau le ampo se tolo. Ua wha nau mai tangata uma male anga sala.
peitai, o le upu moni e leo se mala tu whaasolo. Po se sala e le mali. Po se nātua e le ave sea mai le tangata. A wā ua uma o na whaasa aloto ina i tātou. E ala ia ke riso Yesu. E pei o na whetalai ai ua o sauina i o tau maua le ola. Ma ia maua antili ai lava. O lale apostolo Paulo. Aua nei tu inatu o tau tino. Ile anga sala e fai maa upenga le amio le anga. A ia o tau tu inatu o tau tino. E fai maa upenga le amio tau. Samoa e. Fa mata ele o le taimi ea le nei. Ua o mai ai le manuia o le atua. Iau lau ele maufanua. O le tua lalo o le tala le lei. Ia po lea lo loto. Ele alofa tu noa o le atua. Tau tua ai ma au na ai. Male fia. Male manuia. Fe au manga luenga ua vala wina ai tātou e le atua. Ia le atua i mea umalama tātou te whaia. Sa ili le atua e ala i lau tō whāma lau whautautanga. E ala i le Talofa Samoa. Waine i ngalo ia oi. O manuia o le leima matanga o fia wai o wa ao maulima. Ai maise o lau ele ele. O mea uma ia e a fua mai le atua. O mea fua ia e toa hi uai le atua. Wha mua le atua. Wha vai ai lu tātu. Mai le autu o le nei aso. E wha tāfuna ina. Le ola i le angasala. Suafa o Yesu. Amen. Se i o tātou te talo. Le atua pa ia o le atua mamalu o le atua siri ese la ua fionga. O le na fua ai le soifua ma lo mātou wola. Whaafitai ua manuia lo wantunu. Manuia au e kālesia. Ua manuia i mātou u ma lava taito tasi. Whaafitai lo mātou tamā. Ua lasi mano anoa i au wha manuianga. E ala ese mai le soifua ma lo mātou wola. Whaafitai te le lava le ali. Awa ua malu lava i ante oe. O mātou tangata ai maisolo si o mātou wātunu. Whaafitai a Yesu Keriso. Le tauranga na ia saunia e ala ilo na ola anto tua. Whaafo wina i mātou e ala i lau fe au ma lau ngā ruenga. Ai maise lava le nganga pa ia. Ua whai lea ma fesoa soani i ante i mātou. Whaamangalo mātou si selo mātou tama. Whaamangalo Samoa ma lo watunu. Ai maise o i mātou u ma lava. Le aise so i mātou e anto toa. Wai sila fia i mātou u ma lava taito tasi. A ua mātou te talo wha mole mole. Se ia e wha mangalo i mātou. E ala i lo toto pa ia lo mātou wani. Alo whangia Samoa mau tangata. Ai maise o le mātou malanga i ante oe le whaingofi. Pui ma la vea i le soifua ma lo mātou wola. E a fua mai taitai o le malo. Taitai o e kālesia. Ai maise o tangata u malava o loa tunu. Mātou te talo, wha mole mole fe soa soani mai. Wha pa ia ina i mātou a wāu fe au mau ngā ruenga. Wha ma mauni malama ni whaingata. A ia malu lava i ante oe, mātou tangata teito tasi. Ma ia tele ai pea sovi inga e aua ua lava i ante i mātou. Lo lava suafa Yesu Keriso ua mātou wole ma te talo atuai. Amen. Tātou whai ule nei sauninga. I le vi inga ua saunia le au whaipese.
i o tātou whai. Tu mau i o mātou lunga lo lava manuia. O ele atua le tamā le alo ma le anganga pa ia. Mau ma mafuta ma i mātou nei se o ile whavavau lava. Amen. O le tātou sauninga lotu lena, ma le tātou tāulanga i le tua. E pei ona saunia e lana wauna, lana os tāulanga le sunga ia Reverend Siaki Haini. E mai le kalesia metutisi mai Middle Moa i au kilani New Zealand. A ngale lei le tua i lana wauna, ia sanga feta lai pēr le tua i le soifua ngalue, ia wāle ngā ruenga pa ia le li ma le wala wina, whaatai tele i u whaiva whaos tāulanga. Ia ua te pena ai whaata mai tai to anga le tātou tāulanga i le tua, whaatai mo le whina ngalo le tua i tawala i le upu fola. Ia maruia tele le wala wina, ngā ruenga pa ia le li i le karesia. Ia o le tātou sauninga lotuluna, mo le tāu fau, ma le neia sa fau, ia me se foi o le tātou vāta puia ma le tua o tūlanga masani, maanga masani, ia tātou te mua mei ma tātou sā pe a whai o lea wa maleifo mai le tunu i whanunga lei o le nei tāu fau tu i nātu foi, ia le amtanga o tātou polkalame, me se foi o whaasaraunga le tui pi, e le nei foi tāu le songfua i le solua sifuluwalu nei o le masino Julai, matanga o le nei vai aso i tiuta mga aruenga, ina ua mai ale sa nafi ia wa mo wat foi pong sa malololo tatu o tino i to fanga ia le rei wa tatu o stai i foi nei ia so fo lo danga le lei ia e pe ona mari ai le tara le lei ia mai se o le mana vanga pa ia ma le tau longo mai le fiong pa ia le tua ia e pe ona mana ai le launga mo tatu uma e le nei tai o fo tawia ina ia alu ma le mana le upu ia pa u foi le fatu le lei ia awalo tātou o tunu ma le soifua tali tonu soifua fatu o tua i le tua ai fatalo fatu i le tātou o tunu ia o le foi tūlanga masani ia o taitai o le tunu tupu mai o le tunu i maunga te tele se ia o i maunga iti nei tai o fau ia wa pe foi o na o folo fatu ma fatalo fatu ia te utou la inga sale vi la was taulanga so se fata fai taulanga ia ele ngata i samonei ia be foi o mato fa vele yatu ele mai mo fa fo mai lunga foi o penga te fa ilangi ia o disi foi o vaenga o tatu o tunu mai so se tu o te lope ia o tatu mafuta wa fo ia polkarame masani fa salonga masani male tautua masani ale tuaipi ile peninsula nei mulu Tui rātu nisi leo vi inga le tua mai le kolise i whawhi au I piula. Ina e ala maia se I tātou whaawhetai, whaarongo o e imanu, ua tau whai pese mai. Ua lato fia I funga o la au, Ua ma eule manongi, ua ina I le sau. Ua au ngafo I le moe, ua fai ma vai la au, ma losi ai le tino, e fai ai au fea. Le alofa sili ua fotu mai le au, faatu sa o le ola faavavau. Ia tonu mai louloto I mea e te fai, matau si tu la fono ua tu uina mai ia e savali tonu ma faia mea lelei
ia sao ai lau amio i le aso lenei. Ua oulangona lava, ua sauni uni mai, o mai le ale fili mana mea mai, le anganga alofai, e soa ni mai, a oso mai satani, ia tafaatasi ai. Faafetai i le atua, ina ua alofafua, nona alofa ua tumau, ele liu e faavavau. Ua ia foa ina mai, mea uma e olai, nona alofa ua tumau, ele liu e faavavau. Ua ia foa mai Yesu, ia maliu mo i tato, nona alofa ua tumau, ele liu e faavavau. Ua ia toe foa i mai, le fesoa soa ni mai, nona alofa ua tumau, ele liu e faavavau. Ole nei ia vave mai, tatou tau vivi iai, nona alofa ua tumau, ele liu e faavavau. Alamai alo uanganga, faatasi malela, ma ia whailau ngā luenga, so ia le musua. O mea uma e te whai i le asole nei, ia whaia ma le whawhetai, ia whaia ia lele. Ua tasi lau taleni ea ua foa ina mai, ia matua ngalu e pea, ia tupu tele ai. Ma ia e manatu lava ua sila fia mai, ele ali i ai Jehova, mea uma e te whai. Olo o pepe se lava pea, le au angelu i lunga, ato ama le au pa ia i le na mali utinga. E whaapea fo i tatou, ua whau mau i lalo nei tatou te tau whai whaamanu ya Yesu le ali i lele. Ua fioa e ilunga, e whai mawhau tua mo tatou ma au mai le anga sa ia tupua i le o la fo.
tātou whaawhetai, a tau wheturi inunga, ia tātou whaatasi ai mai uanga usatinga. Nisi nā vi inga le tua, ia manisi o pesenga whaleanganga mai se vaenga o hali foi se au, ia morato whaletua mai whonga ai whale ula, ina ua mai atu le tātou sauninga lotu, ia ma le tātou tāulanga whaavitai pe iona saunia, e lana uauna mai midon moa i au kilani New Zealand, e o le kalesia me tutisi, sunga ia Reverend Haini Siaki, ia e pe iona ia i whore tātou taulanga osi lātou renita e au, mānaia le launga, mānaia le ufuarfola whaavitai fo i leo staulanga le wauna le tua, ia mātango fie fo i le tāpenanga ia watala whiaunga ma ua whetau i lei fola, ma le maleifo mai o lo tātou tunu. E whapena lava, na ia tātou maua sina tala inga mānaia, mai le tala le lei, ia au se upu le lei foi e tō matawina i foi ia le tau amatanga e maise ia le maleifo mai o lo tātou tunu e rene tai o fau tau i lei amarka kai le lotu a ngafi uma lei loku a fiafi ia lotu o le tai au koi fai ma lotu a fiafi e lei lotu ma ia la ia sa uninga la tau whaarwai aso ia e fso swani o wā ia lo tātou tunu e maise o lo tātou wāta puia masani ma le tua e tau lava na al fai fo le tātou tunu e le ngata inisio sauninga i malu e pe ona masani ai. Ia e whapea fo i sauninga la tau i tono ainga he fo le tatalo le leo a le tātou tunu. Ia se o tātou whaafta iai le tua le nei asa fau. Ma le nei asa fau leo tātou le asa ngafua le so lua sa fulwalu nei o le masina yulai. Ia ua tau whai ui fo i mana i asa o lo tutoe o le nei masina. I langa le lei ma le lofa o le tua, maia, i o le tātou wanga i tuoi le pisi o le nama sina fau lato, ia awa ia le asu sao ta maa, ia wha befo le tātou wha moi moi tele o lo o tapisa i nei li lalulangi ma o le tātou palota, ai wa talo fatu le maleifo mai, ma le tau amtanga fo i le nei aso le to tele, le yona tu na tu mo le tala nei mai official vai tau le tala nei mai official vai tau mai le afa le lima le tau nei o au savili e fe lolo le malosi o le tua loa o lo ofiti ai Samoa mai au mai au matimu e afia ile tunu inisio taimi peitai o se vaenga o ftai inga o savili matimunga o lo wata oto nei saute o Samoa. Mole so i vaenga umo lo tātou o tunu e uvitia se vaenga lo rangi ao, whapea foi na i timo te uluwa vasarai, e ma mafa ai popo i nisi o teimi, whapea foi i a wila mawhai i tili o no iai nisi o vaenga, mai onu whatau tau foi sa vili i nisi o teimi. O le so lua tai au, ma le so lulu, o le ata ape solo ai na i timo. Ona tātou se atule le vaenga foi lea mo le ngate whale, mole so nga te fale matu mole so e angi sa video le tua loa i vai nga saute ia po sa video mai saute de sae tolu se fulwono tolu fulima le fast fulima kilomita i tula ai o ngalu mau mai tolu i le fa tesi i le fa mita le molunga o le so fo yo nga sami saute o le angi foi i savili o le tua oloa, he tolu fulima le fast fulima kilomita i tula o ngalu mauma, he tolu le whamita le maurunga. O se tala tamai na mare ufisal vai tau, o le sa timu i le tau wha ngai met whai unga niva yaso. Matamai ala sfalaile, a stornai, ia whasol mai foi le sol nafi, le tai o nafi, ia e tā pena le tunu e ufale i malu e tō wanga nafi le tai au ia maanga la wale tau e umalava le asa nafi te le wha timu ma ulu na i timu au te iloa fo i fo linga na o le nei tai au fau tai au su e mo i le o ia istu langa fo le ia le tau wawai tu fafo i pe tau wha malu
le fo ia fai mai le official vai tau ia e mamafa te munga i pupu i le so i vai nga uma o le tātou o tunu. Fua ia ia o tāpenanga, fua ia ia o sānu ninga, ia fua fo ia ia wha moi moi ngai se o le tātou o tunu, ma e la tō tāpena, ia ua fotu langa la tō i ngā ruenga, ia wha pia fo i ma le tātou o tunu i liwi o lava singa, ma wha moi moi ngai se ai wha pia fo i la i le toi wha wina o leu tāpunia le vēso nei pei o na sila fia, ia le tūlanga la tūwa onga pei o na mai fo i wha i unga la tūwa le kāpeneta, ia ma wha ilo mai fo i le pitola au la tūwa le mtanga luenga wa onga, wa alua ma le mtanga luenga o le soifua maloloina, i le tūlanga o ngā luenga wha ngā solo e pei o le tāpuni ai o ngā uma le tātou tunu i le vai asore nei a matatu le so le son fua ia e se ave le whaamo mua le tūlanga foi le o le tinei o le namu a me se lava i si o se o manga i ia onga whalea onga ai au te vai atu i le lisi te lele iai o a onga o i o le ngā ruenga i le so se tau kilo aku hia lea le wavalua i tūlanga le mtanga ruenga onga ma le mtanga ruenga le soifua maloloina ia whapea fo i le ofisa tu tonu o whawelawe whafose i le New York wala fo te tala i vaengana nā, ia au tātou i lewa iaso i le tau whai lima maina o le poipoinga o le tinei o le namu. O le so la le aso ngā fua so lua sa fulwalu nei o Julai, Team 1. Ia e pei o vaenga i o le whanga solo atu ia le whanaina o wafoi. O vaenga umai i whale a onga pei o lea e amatai e le tele o whale a onga a Mo Academy puna vai o le ola ICE vai loa vai nganga primary school pe senga fau vai tele a mata mai da onga le ala mu ho le onga ICE vai loa vai nganga primary school pe senga fo vai tele o le onga fa masani a musa le amusa preparatory vai tele primary school a ingo silfa primary school i nu Grace College preschool i nu fo PC preschool i nu fo o le au vaalo na lua se nese e tamilo i se nese le Malisi Primary School mo le ICE Songi St. Mary's Primary School a Kape Sistak ICE Fungalei Mr. Caperol ICE Vaimea Samoa Adventist High School i Lalovaya te sese i Lalovaya mo Ta'a Primary School ia o le vaenga luarina, ia po le team o le luarina, e whanga solo i vaenga ia pe i o le tolo lo watu pa. O le team o le tolu e Tamilo mai amata i tanu ngā manono primary school, o le kolisi o Pauta vai lima primary school, o le aonga i nā i le ICE tia Papata, vai vase primary school sa le kolisi o Samoa, vai vase tai e whakasa, o le kolisi al vai maunga. O na whaasolo mai la ia le au waalo na wha po le team 4 e whaasolo i a mata i lau mua o puna oa i whale ula, whaasolo mai ai kolisi Wesele, whaasolo mai ai George Brown Primary School i whale ula, John Wesley ICE whale ula Primary School, whale ula ICE, Malia Primary School, a whenga o le alofa ICE a whenga, ia ma le aonga Primary School i a whenga. O le isi vaenga po le isi a waa,
o le team lona 5 tuanaʻi primary school e amata i latou galuega i le so faasolo mai le aʻoga preschool i papatiso i tuanaʻi faasolo mai ai le primary school le uva'a St Joseph primary school i le uva'a Levi primary school le ahona preschool i Levi Salimoa primary school Salipauaʻe preschool i Salimoa Loto Soa preschool i Salimoa Malua Papa preschool i Malua o le team no po le team 6 e amata latou galuega i Tuali'i primary school Tofulele preschool Mount Zion preschool i Faleasi'u primary school e Fakasa preschool i Faleasi'u AOG preschool i Faleasi'u Fasitouta primary school Fasitouta ECE Nu'uausala college Nofali'i primary school ia Maleaʻoga preschool Nofali'i o le so lava le so luas fulvalu nei o Julai team 7 ia po le auva'a lea leisi auva'a lea rona fitu a mata latou galuega taʻamilo i o le kolisi o Paulo Lolomoenga St Joan of Arc Primary School le Lolomoenga St Joan of Arc ECE Lolomoenga Primary School Fasitotai Primary School Vailutai Primary School Vailutai Preschool Faleatiu Primary School o le preschool ina sa Tapuala ana le kolisi ana ina i Faleolo vaenga no valu e mata latou galuega i le so le Tenafou Preschool i Sagafili Molifanua Primary School, Foilolo'o Primary School i Molifanua, Satui Malufilufi Primary School, Apolima Primary School, Ana Koliso Ana Lua i Apolimauta, Male Primary School i Nai Manonouta. O le team na naiva a mata latou galuega i le so, Sali Ataua Preschool i Manono Tai, Faleu Primary School, Salua Tai Preschool i Manono Tai, Salua Primary School, Samatau Primary School, Amazing Love Preschool i Samatau, Siufanga Primary School, Pata Primary School, Pata Preschool, Matautu Primary School i Nai Wharelatai. O le team lona se fulu a mata latou galuega i le so le Samoa Preparatory Preschool i Naivatele, New Grove Preschool i Lauli'i, o le aʻoga Primary School e Luatuanu'u Preschool i Solosolo, Primary School a Solosolo, lesi fo'i Primary School i Nai Salelesi, faasolo mai ai galuega lea le team 10 ia po le auva'a lea lona sefulu i nai Saluafata Preschool, Saluafata Primary School, faasolo mai ai o i mata Preschool i Lufilufi, ia ma le aʻoga tulagalua i Lufilufi. O le vaenga po le team lea lona sefulu matasi a mata latou galuega i le so, i le fana ina mai o le kolisi o ana ama'a, Manunu Primary School, faasolo mai Sauniatu Primary School, Faleapuna Primary School, St. Peter's Preschool i Falefā, St. Peter's Primary School, Falefā Primary School, Alomaunga Primary School, Moe Fou Preschool i Falevao, whapea fo'i le aonga tulagalua le whiaonga o Falevao. O le auva'a lona sefulu malua a mata latou galuega i le so taʻamilo i Sauano Primary School, Uafato Primary School, Lona Primary School, ma Taʻelefaga Primary School i Whangaloa. Vaenga lona sefulu matolu po le whaingaluenga al team sefulu matolu a mata latou galuega i le so i le whanaina o le tulagalua i nā i le whiaonga o Tiavea, Victory Kids Preschool i Samusu Primary School, Salamua Preschool, Salamua Primary School, Haleipata, Colisio Haleipata, Lotopue Primary School, Satitoa Preschool, Masatitoa Primary School. Whaasalonga nā ngā ruenga le team po le vaenga nei lona sefulu matolu. O le isi au waa sefulu matwhai a mata latou ngā ruenga i le so Vailoa Primary School i Haleipata,
Lalo Manu Preschool, Lalo Mauna, Lalo Manu Preschool, Lalo Manu Primary School, Salepanga Preschool, Salepanga Primary School, Lepa Preschool, Lepa Primary School, Aufanga Preschool, Fasolo Mayai, ele a onga tulanga lua Aufanga. Teams fulma lima, a matalato ngalwenga ile sol falaina, al kolisi o le pa maloto fanga, Fasolo Mayai Preschool, aloto fanga, Fasolo Mayai a onga tulanga lua aloto fanga, Fasonga Mayai le nganga pa ia Preschool ina mtatufu, Fasolo Mayai le preschool a matatufu, Fasolo Mayai le primary school a matatufu. Fasolo Mayai la ia le onga matau le atua, a matanga le poto preschool ina Sapoe, ia whapea foe le whanaina o le onga na tulanga lua Sapoe. Ia, o le whaatula ngana na o le listele na. Ia, o le ngā ruenga, e iei niso fia o ngai te vai tu e lea e meli mai ei listo tele. O lai misi, e pei o ta ilo iaita lau vai e kulea e whamai. Aia lea o ngā Sangato Paulo, lea o ngā Sangato Paulo i ta whaingata. Ia, whapea foe, leisi lai siri mai latua o ngā lai misi, ia ai sa vo tan poscom senso ya maonga i taulanga i ya ya taimi e de sile sile mai da onga tula ele preschool tula ele ya ole lisirina le ai fia se fuluiva lei asfulima i au va au mai un tapene te loa o ile ai la to foi sui mal mtanga venga sui fu maloloina masui ma mtanga renga onga ia malise fo i o le officer tu tonu o fa lave fa fo sei le officer in New York ia malise o le wa tapena ia wale sa fa te ingol fa ngai no o vai ngale o vai la au le fa nai fa ungol vai ason te nei ta pena ila ia mo le mtanga o vai ason nei le a mataila ngal wenga tere nei ia e fa solo i le fai kulupu fai team vole o le si team i fa solo tu i ka o ia al wange le si team fa pe al wange fa pe le mai o ai tua la fangaloa ia ta milo tua la tua li pata ia le si vaenga ia ale fo fanga na botare do ia ona ole honam ta upu nei o le ia vai aso nei le ai ni a onga vai aso nei ina ua tō whā, iam whai whai unga na inga ka peneta nā vai aso wa tōna iatu, ia mai le lipoti o lo iai wha mamunga so i fua marolo ina. O rea e aluanga i lunga whapea, ia le numero a fia o tātou, he le wha mai o le whiwa o pōna iwi. He le o aluanga i lalo whapea, o lai kau pea pea ngai lunga whapea. O le whapamoera na, ia ua fuai le whaiunga i tāpunia onga le niwa iaso, ia peifo na mai moam whafonga iai e lunga fōi o penga te whai langi o TV o vaenga uma hina ia sila fia i lo tātu o tunu. E oa universite, ia o le whaisa tu atu le tau le mau i o le pulenga la tau o le tātu USAP, ina ia whai ese la tau ia ftona inga man la tau ia fuafuanga tu sai, o le tāpunia i o onga le riva ia so tāua tele, tāua e tāua mo tātou uma ia ona i le whapea le o awhia o le wā awhia tātou ia mai peia o li potirena o le api e whapopo ia numero tātou ia awhia e le whamai o le dengue fever ia po le fever pona iwi ona o le mtautia o le namu te le vai ngai to ai le vai ia o vai ngau mai tau longo ai pea tātou le soifua maloloina le sio manga e na ia wha mai o wha lapisi mai tau ina le vai unga le vai aso le tele o nisio o wha lapatu patonga o nisio e kāresia i nuu wha lapatu patonga i le ngata le tal whatai nei a pia ia au te manatu foi o nisi nā vai nga sa poe maua le ngai atu i tua ina fuanga i tua o nga luenga foi le sa ngau lue tau whai lima i le tulango le lapisi le sa tele na mōri mawina i le astonai e na sei mai atu nei ia malo foi pulenga ma malu alim fai pule fa malo foi fai fe au la inga sa le vi ia wai pe e tasi o la tau e tau la mua tele
il fa ma itelia o le pui ngol so manga me se lava ia le vai ngale la pisi o vai ngol le fa me tele na fia na mo tau tu fuai ia fa esta to nga wenga il fa so longa la ta to nga wenga ila so le wa vai nga mo me kulupu ia po team ia fanga solo la to nga wenga de so e pe yo tapu ni ai ia ha onga i nei vai so fa talo fatu ia ma toi fa malo atu lu tatu tunu ele pisila nei tai wa le ni a onga ole elo ole moana ole pai pai anga tau ole tai papa ole tua masanga ole elo ole ngatai pale e tai le la vai le tai pana e tai ai lo sa mai ape usi mai le mai moa le apa pia tama ole sa le moa le nei na semana ya
Pa vi ngal chaya mai le we bese na chamoli a mai sali moa ina wa te atu ni se vai nga mo sir fielo chacho tu no e bese le chacho lisi tele na ya fa auto mai le tanga venga foi le vai nga foi o lima teita ina i al famo moire i al fanaina ia por tu ina tu le vai la au fana i le tele vai nga si manga e bese vai nga onga a fua i ma whaponga i ona tāpunia onga i le vai aso atuare nei, le laua whatulanga i le tele teams, ia ma vaenga uma o kulupu i o saamnia, ia anga ia tu whatamilo i o whanga solo ngā albengare nei, ia i le tele o vaenga, te loe amata le vai aso atuare nei, a wale foi le lisi tele la tau ia mo taeo, ia a le lisi na mo tātou i nei, a le amata i le so, ia te loa ia ni se vai nga le tono o le lisi le o nai misi ia pe yo la wa vai tu ia fisili mai nisi nai fisili mai ai o nai misi ma tu a onga a me vo le sa wai i o so yo a le misi se a onga le o tamalanga fisili sa wai o a fisili sa wai o po le tanga benga onga ia po le vai nga fo le fisa tu tono le New York ia fisili po la stai mi fo le o tu pe a fa United City la tu ia o le alwa tuare ngā ruenga tau i misi roa i ai oso anga i o ia tau tele nei te ua pa ufo i whaasalonga lantora ngā ruenga i a polilisi ia au te lor ngā ruenga tuare nā leu ta pena mo le so a matai ngā ruenga o le sore nei i le tau tu whaatasina le o le whaamai moe nei tātua ngā i whaatasi e ti neia i vaenga o tele ile namu a fia le tele o whanau ia e pe o na ia i foi whamomonga ia o tātou i le vai aso whautai fo i o wa tāpunia onga e la fo i o le tātou te ia stulanga le tele foi lele le ia fo ia le lafo le whamomua le puipuinga ma le saonga le mu ia me se fo i o le tūlanga le o tele le namu tele la pisi ia o tele fo i a tūlanga fo i le la tu te loa vai nga to tu fuari namu ya ile ya senga luenga foi ya mele ya idenga to nga luenga yo fatatia ale tatu tanga luenga ma tatu por kalambe verso nei ya ai lo tu wa fo tau longo lan to fatatia e lo tatu tunu wa te tele pulenga ma malu alim fai pule ya ole ai nga sale vi tonu fo fala tonga tanga luenga o lotu ia mai kalesia ia fa bia fo i mafutanga tina la tau ia o tina e tau la mua i salusaluanga le koka ma faile la pisi ia ma vaenga fa pena o te loa o se vaenga tele ia lea pisi ai tatou umalava he le vai aso tatia ia por kiki la tau ia mal palo kau he la he camino la tau fai fa la loa ia ma fai vaenga fa pena vaenga fa fai fa la loa a sui tau ba ia ai tatu wangai tu wangai tasia si Amerika ko mafa fa fo le martatu fa mafa ia o le wata fia o ngata to la fia ia o ni so va ngor tatu tunu manisi o fa na ia wa pe o le mafuli fa na u numero fo le fia la tava va ia tu be ka mafo le se fulu ka sanga ga irunga ia be ka mal sul fa sulima Roving, yo kama piko siria nga ula vale le ye ni ta so ye ko ke feo i solo so ye ko ke feo i de po ai o finko me a nga markero de ngam tar fitu talfo ai au lunga tasi
Talofa Samoa mani atu nues. Velo mai o loli mai, malifa maavele, tofa ina la upele. Ole atafa. Na te whaafonga le tātou whaawianga na mai le koude na li hono lewa tāle fitu ia o se mai ero whaafonga le tātou talfau ma le vaenga o talfau. E fia lava te whaatalo whātu le nei tūlā a elo maia o se whaapoponga le nei o tātou tala fau mai whanua. O le whaapina o lau papa whailo ilo a sui tau vai te tonu a whioanga, e anga wā o mai lava iai sui tau vā. Ai petai wa mātau ina fo'i e ei nisi o sui tau vā. Wa lātou tau mawhai e whaao so matai o lātou fo'i a whioanga. Ina ia aua ne italiaina lau papa whailo ilo a isi sui tau vā o loo lātou tā mumo e whaatasi. Ona whaatuwine te tonu le noo. Na sau noale komisino whainga pālota, to le afotu e Felolo Alexander John Stanley. O lo iai vai ngole tu la fono whainga pālota, e le te tau wai o na whaafewhei na sa tangata. O le kula fonga foi lok whako, i so le mange le kula fonga i medo le candidate. A wai me kula fonga, e sā me ai, sā ngi vai, e o se sā le alu piki mai fonga ka whapaloka ma koe mamoli, Por ala se skoe ngā mea. Sāngi o polo misi au ku mai e ke whaka. Lea ma se mea. Ele leila, mora candidate. Ai le lei foi makakaparo. Kakaparo ka foi le lo le nganga mongi foi le lo paro ka me whapena. E so vai meanga ia. Whai lang paro ka mo koe whio longa mo ka mo longa lau. O foi whablami kua sui ka waha me whapena. Ele ngata i leo le whaio se whai unga te tau o na tasi le tangata e pālota o mai se noo. Olo i vanga tula fono e fo i lo fape mai e whainga e threaten sa kangaka. E menga ka ole undue influence i di whainga e whakongo pe ke whawhewhe sa kangaka palo. E a whierai ko inga kura fongo mai raro i. Le vaenga le kura fongo le. E ri ai inga se sil palo ka les kangaka. O meangi o palo ka whakim karasi. O le secrecy nga palo. Me fai nga o yamat pengkara le te alu kong lepo. La le koi fai pupungi e koi mera fai palo ka ngaka. E umara ukua ra ki kiroku ia leo fai palo ka ia oe. E sa ke le fongi konga fai palo ka. I fai nga ka wakong ke le fongi ka pu e ma o abisu ka wame fai penga e sa. Sa fai nga pu e nga kai ke me fai le counting o le palo ka. E ka nga pu e mamau mai. Tare rin fai nga pu e le pepa palo ka. E sa. O le secrecy nga mengi o palo. La mo mau ko mo scrutinius me fa penga ke me fa le ko i pepa palo ko me fa penga. Al kula fongo a ia fenga palo ko i mengi o palo ka. Ili fa sale le ka mo fa le sanga ka ia fa fefe le sanga ka pe fa ko mo le sanga me palo ka. E le fa tanga ina foi se suita o va mo na fale tua ona no fonofo e tonu le fale palota pe la talata i fale palota i le taimi a o whaanga solo ai le whainga pālota. A whaamama o mano whanga i le mawhai le namo na tautu ufuai, ma o le ali ai fo ese pepese le whaama i o le whiwa o pona evi. O le whaiunga la vai aso sa whaatino e le poro kalame mtanga luenga tina matama i tai a tina e o awhio anga maanga fso tai. Whaatasi ai mawhio anga umai le atu noo, e una ia le tu mamalau tele, e ala i le whaamama ina o tutonu a awhio anga uma. O lea pol kalami sa tau la muai sui o nuu ma sui ta mai tae o nuu te tasi. O le nau ta inga. E a ta ofi le pepeso le wha mai. E ala i le wha ma umo no fuanga. E tautu ufuai namu. Ua fautua ina fo ilm tanga luengo tinam ta mai tae ina ia tautua na fautuanga watu ina ato le soifua malolo ina.
E tau fia ele pepese le whaama i le fiva o pona iwi. E te tau na usita ia, ma ia awa ne ia isa soifue mau. O le vaiaso le nei wa tāpuni ai a o ngā uma te tonu le atunuu, ma o lo o au fia tuai ma le Universitea o Samoa. O le vaiaso na te anei sa whai ele whai unga le kāpeneta, e tāpuni a o ngā mō le vaiaso atoa. O le fwoi wa whaalau iloa le Universitea o Samoa le papai ngala ngala. Le tāpuni ai fwoi o a onga ono tūlanga lawa le pepese le whaamai o le fiva o pona iwi. Na tāua le ofisa silem tanga luenga a onga manganuu. Ai au Christopher Hazelman. E te tau i whai a onga maulua onga o na tāpena me a onga mō le whanau. Mō le nei vai asua toa. Insert. E te tau fo i whai a onga o na tāpena pea me a onga le whanau. A wā e leilo peto e wha a wau se isi vai aso. E fua lava i le wha unga le malo. E le tūlanga wai e le wha mai. E ui a lo whea ngai tato mtanga luenga malu i tau nei o luinga le wha mai. Ai tato i fo ia. E ele vai fo al mtanga luenga. Ia se tue titilo fo ia le tato kalena. A umile alunga le wha mai. Ia e o te iloa e eise teimi. Toi wha iloa atu fo ia e leile toi whetūnai. Ia le whaingo suinga lunga le tato kalena aonga. Ia whapena fo e amat whatinonga tato suenga. Ai se tato ta pena mo nei wha moe. Ai le lei al tato tilo le tūla lea o ngā o le naunau ta inga, ia tasi le vai aso, whaatino le tato wha moe lea, soani na i le soifo malolo ina tamwhai e alunalo le numera. Ia a whapea te ua o tu le vai aso e toi sau se whasinga toi wha wau le tā whingo tamait. O i nā fwoi la le toi mo mia al tā pena o whai aonga. Mō le au ino alum whanau i lato ngā luenga whai. O le saunoanga le sui pā le mia le malo tausi. Tuala te vanga Iosefo Bonifasio. Na ia tā uai o le vaai le malolo o si tia pea ilunga le numero tangata a fia. Le awa whai le whaai unga. E te tā uai ne tāpunia o ngā uma. Ma ia whaamama uma tutonu whalea o ngā. Wa tātou talafo mai vai whanua le nā mō le ni tai au. Manu e tere whi mga luenga la whea ngai malea tunu o. Talofa Samoa maniatu nues Velo mai o loli mai Malifa maavele Tofaina la upele Ole ata fama vai Nenga lo lengo ai O te mana tua pea Uasisi fa vai lo tolau fuai Tofaina soi fua O eta fefe Lea fila ua mumu mai le laitu Tamata ue Le tua tane Fai mai wali pupu Fai pule sala fai So ia le fafifi le mo Ai fai ni talo sanga Ile mala ua tupu Ai aua lava le fatala tu Nao whanoa Ile mala wai Samoa Le afie pongai mai lo Savai I o le ato O mea fato fotofo O ala tauna salamo Samoa lo tomalo Fafati mai o ngalu fao aliao O ngaulo mafingo tau leao Faatali timule no sa vavau Ia mangalo mai le salati
te mai tu la isiani maua fai mai ia file ia to ale tai tali la mi sotai vai talia peretania o ele kovana ua e faafiti e te leino aina o se fana ta'avili ai moli mauta maiti malea fafinero kilisi o e lava na e papa o le fana ta'avili o le na lava ua tofa ile malai mulinu uitia pau o le malai o malo inaria tu o le mata e Samoa e soia le tapa soia la ia soia le petu ai lao a ona fua fai maso o tanga e alua tu le mano ae saule se sala olo o tu sila lomi leino ale lao moso e so ai samo zaui ala ia tao ile ti paula Tasina whawianga le tai au mai lawa pesene na le koude na lii ina ua mai ato tātou talafou marwaenga o talafou le matai o malfa whawai ia malfa mo moe tawara toi whafonga ilu tātou o tunu ia tātou talafou bea tāle walu e le tāu nei ina ua sfulua minuta leo tai le fitu wa usu to tele ia ua minoi fo ile tunu i ona tūlanga masani le au ngāru lue ia wale wa mata ile so ma nei vai so atoa ta puni ai a onga sei ave le famo mua e ti nei le namu no le afia le tatu tunu e le fama i le fiva o pona ivi ia le tātou lisi nei pia whai e tele i maua le tātou lisi nei o le whaasalonga o le whaasalonga le ngār wenga lea i le i vaenga se e whangasolo tua i ngār wenga le so a songa fua so lua valu nei e Julai o le whana ina o le namu a mese me o whale a onga le amata i le so le kulupu mamua e amata i le onga le amu whasolo tua i le puna vai o le ola i se i vai loa vai nganga primary school o le a onga pesenga fau i vai tele whasolo tua i le a onga whamasani i le amosa preparatory i vai tele le primary school vai tele a inga silfai preschool i nuu Christ Connect preschool i nai nuu whasolo tua i nuu fau BC preschool i nuu fau vaenga na lua e amata la tonga luenga i le so i se nese i malisi more i se i songi St. Mary's Primary School a kapesi stack i se i vungalei Mr. Scaperol i se i vaimea whasola tua i Samoa Adventist School i nai lalvaya te sese school i lalvaya ma motaa primary school o vaenga na tolu e amata la tonga luenga i le so i tanunga manono primary school kolisi o papauta vailima primary school Brilliant Star Montessori ICE Tia Papata Vaivase Primary School Samoa College Vaivase Tai e Whakasa ia mare kolisi o Vaimaunga a mata le isi team i le aso le team 4 a mata i le laumua o puna oa i Whaleula kolisi o Wesele Charles Brown Primary School i na i Whaleula
Yohane Wasele ICE Faleula Primary School, Faleula ICE, Malia Primary School, La Fenga o le Lofa ICE, a Fenga, Male Primary School, and Fianga Fenga. O le vainga na lima por team 5 to Anai Primary School, a Mataila tonga ruenga de so, Fasola tuai Papatiso Preschool to Anai, Le Auva'a Primary School, St. Joseph's Primary School, Le Auva'a, Levi Primary School, Lea Hona Preschool, Levi Salimoa Primary School, Salepuae Preschool, Salimoa, Lotosoa Preschool, Fa Taulunga Tuaina, Malua Papa Preschool, Malua. Vainga na ono por team 6, he mata la tonga wenga le soi to Ali'i Primary School, to Fulele Preschool, Mount Zion Preschool ina I Faleasi'u Primary School, fa solo maiaila ia le Preschool le fakasa ina I Faleasi'u, AOG Preschool I Faleasi'u, Fasitouta Primary School, Fasitouta ECE, o le kolisio no Ausala, no Fali'i Primary School, no Fali'i Preschool. Team 7 mata la tonga luenga le sol kolisio po Paulo I le moenga fa solo mai le onga St. Joanna fa Primary School I le moenga St. Joanna fa ICE le moenga Primary School fa Stotai Primary School Vailutai Primary School Vailutai Preschool Faleatiu Primary School le onga Satipuala Primary School Peteli Preschool Satipuala ma le kolisio ana ina Faleolo. Team 8 mata la tonga luenga I le soi e tena Fowbury School I Sangafili, Mulfanua Primary School, Fuilolo'o Preschool I Mulfanua, sa tui Malufilufi Primary School, le Primary School ina ia Polima, a ana kolisio a ana ina ia Polima, ia taulunga I le soi ina I Manono Uta Primary School. Team 9 mata la tonga luenga I le soi ina I Salia Taua Preschool, Manono Tai, Faliu Primary School, Salua Tai Preschool, Manono Tai, Fatasiai, Fasolomenga Luenga Salua Primary School, Samatau Primary School, Amazing Love Preschool, Nai Samatau, Siufanga Primary School, Pata Primary School, Le Preschool Nai Pata, Fabiafoi Male Primary School Nai Mitautu. Ola isi team 10 mata la tonga ruenga I le so le Samoa Preparatory Preschool ina Vailele, New Grove Preschool I Lauli'i, Lua Tuanu'u Primary School, Solo Preschool, le Primary School, Solo Primary School, Salelesi, Salua Fata Preschool, Se Mayei Salua Fata le Primary School, Io Imata Preschool, la Lufi, Ia Mataulunga Ilinga ruenga I le so ina I le Primary School, la Lufi. Team 11 mata la tonga luenga I le sol kolisio ano amaa, Manunu Primary School, Sauniatu Primary School, Faleapuna Primary School, St. Peter's Preschool I Falefa'a, St. Peter's Primary School, Falefa'a Primary School, Alamounga Primary School, Moe Fou Preschool I Falevao, ia taulunga I le Primary School ina I Falevao. Team 12, hea mata la tonga luenga I le soi le atu whangaloa I Sauano, le aonga tulangalua Sauano, whasolo mai le aonga tulangalua ina I Uafato, Primary School alona, ia whabea I matai le whanga I le aonga tuaha tulangalua tai le whanga. O le leisi kulupu, hea mata la tonga luenga le soi le atu alipata, ina I Tiavea Primary School, Victory Kids Preschool ina I Samusu Primary School, Saleumua Preschool, Saleumua Primary School, Alipata, Kolisio Alipata, Fasolo Atuai Lotopue Primary School, le Preschool Satitoa, ia male aonga tulangalua Satitoa. O le team no las fumal fire mata la tonga luenga I le so, ina I le Primary School a Vailoa I Alipata, Pasola Tuai Lalomanu Preschool, Tamilo Tuai Lalomanu, Sosoa Tuai Malalomanu Primary School, Salepanga Preschool, Salepanga Primary School, Lepa Preschool, Malepa Primary School, Aufanga Preschool, ia Male Primary School Aufanga.
Ma le team muli o le ngā ruenga i le aso atoa nei o le team le sfulma lima po le vaenga sfulma lima a mata la tō ngā ruenga i le so i le kolisi o le to whanga ma le pā. A uma le ngā ruenga i ngā i le pā ma lo to whanga le kolisi whaasola tua i le preschool a lo to whanga. Whaasola tua i la ia le primary school a lo to whanga. Whaasola tuaila ia le preschool a nganga pa ia i nā i matatufu. Le preschool a matatufu. Le aonga tūlanga lua a matatufu. Matau le tua a matanga o le poto preschool i nā i Sapoe. E a whapea fo i ma le primary school i nā le whaonga o Sapoe. Tau alunga i ngā ruenga o teams i a po kurupu nei sfulma lima leo vaivaina. O ia inisi o mtanga luenga o ngā mtanga luenga o tina mtama itae mtanga luenga o soifua maloloina. Ia whabea foi manisi o sui o le ofisa tūtu tonu o le New York. Tū whatsia i ngā luenga leo la tau whai lima ia i le so ia e mese lava o le avel whamo moe vaenga i o a onga. A fuai foi o le tāpunia onga ia se i Fasolo ngā ruenga lewa mai o na tāpena i la tōu nei na saunia i whaiunga lava ia so i whaungaina o le waila au, o le whangainga kawhoi, o le whangavao ia wā mea ngā le whaunga pengi whangavao i whanga mai i whalea onga o luma o whalea onga o malae ia o wainga uma whapena ia lea lae whafonga mai i whatatianga ia ma le whaasolonga fo i ngā ruenga la tōu nei aso ai le avese ai fo le tatou ia ngā ruenga le tatou atinu au te tele i tono ainga i tono nuu i tono e kalesia ia au tatou ia le amatanga o rewa ia so i tiuta mga ruenga whapea fo i le wha moi o tāpunia ia onga tatou tala noa i le whiwa o bona iwi ia e ku ia le pālota la tau o le awa tele i nā whanga solo le tele vaenga o le pālota Vai matar, sabe?
for I don't love you anymore. To live together is the same. Release me and let me love again. Say to my old Savior one, Wale ai sa walofa o tutoe moe. They are vemos asese to talamai ya ona ubele. Please release me, can't you see? You'd be a fool to cling to me. To waste our lives will bring us pain. So release me and let me love again. Please release me, let me go. For I don't love you anymore. To live together reaches the same. Release me and let me love again. Release me and let me love again. Whawewhianga o tai ao mai lau besena tama o le liona i besenga musika so i whiloi o whawhoi le whawhoi mai mai o tātou o tunu. Ia, ina ua usu whole to tele a le wanga i mai le talwhatai ma le taulanga le Iopia. Ia whapea whoi whiawhia inga masani, ma tulanga masani. Whai maalie lo tai ao, mausa uiputi se malu tai ao. Le saa li o tuanai. Inei tausanga e tele o la walofa patau nui na mea uma o la walofa umiai lo ola le lofa foa i fua, le lofa o le tua, le lofa mai ana mua. O loa lofa, uala le lei te le mai. O loa lofa, uamanuia ai. O loa lofa, e tali tonu iai. Le
foa ifua, le lofa o le atua, le lofa mai ana mua. O loa lofa, e tu mau me faa vavangu. O loa lofa, na iai le tunga mau. O loa lofa, ele foi e o i le oti. Le alofa foa i fua, le alofa o le atua, le alofa mai ana mua. Ua tele tam sanga wangu, na alofa mai a te au. A o te pa, i aso wa leva, e le i tu la fo ina. O loa loa, ua tu si le ola. Le lofa foa i fua, le lofa o le atua, le lofa mai ana mua. Le alofa foa i fua, le alofa o le atua, le alofa mai ana mua.
Alofa mai atea.
tere mai whaangalo tonga. Hula hula mai a woi tahi mana tu te mere. E ume te mere. E mama mai a ume tu te mere. Tu te mere. Tu te mere. E mama mai a ume tu te mere. Sina whawhianga mai le hawe besere na le Young Lovers ya o le ata mai ya ma smile mai a taulunga tuai a pespesenga la tau o le tātou polkala me foi leo le tewina a mo le tai o la songa fua ya o nei whawhianga i tātou loinga i o le tātou tunu ma maftaina fo i a le nei taimi whianga i o tāpenanga ma sauniulinga e le ngata o ngā luenga ya o lisi la fo i o mata upu ese fo no tanga a ba wa songa fua foi ia tele ai na fono ele tele o fianga ma a songa fua masani foi e tonu foi o ala fanga ia va pe foi pulenga ma malula to ali foi pule ina bua mai ala sale na ai wa usul to tele wa tele na matanga venga o ma foi o na a taranoa tato por kalame le tai nei ile tele o por kalame ia malfanga solo ngā venga le e fanga solo i tonu foi o a onga ia po tonu fale a onga malotoa a onga ina ia mawhai o na alwatu ngā ruenga e tinei aile namu le whanga solo le tele o no whanga ma le tele o whale a onga i le so whasolo atu tae au ia tele ala lisi na pei al wawai atu o nei le taulanga alwatu a ngai leitu i sasae i whasolo atu i le atu whangaloa ia whasolo atu i nā i le atu wale i pata ia ngā ruenga leua mai au na vaivaina i kulupu ese ia po team ia fa solo foi ma mata i ngā ruenga la tō o tinei o le namu ia malfa na ina foi o le fa mai na o le sio maga ia o na le tātou taranoa le vaiaso o le vaiaso leua malolo ai mata punia onga ia ai ave le tātou fa momua le tūlanga la tō o le puipuinga ia maritu mamala utele le puipuinga o le tātou o tunu mai le whamai o le tenki whiwa. Ai o le so,
Tova Talofa Samoa atu ia matile, maero matile i Amerika Samoa, va pe hoi misi sona lote mai Brisbane, Australia, ia malo fo i seta o toli i vaia, so i fua manuia, nei tai fau, ia i le whai malia o le tātou o tunu uba o le so, ia whai o le pisi ngā ruenga, ia o fōrutanga a o le so le amata ia na wala au meo mata upu foi o tangi po su e full maltasi mta upu palota le e koe momolia e leisi sui tau wā yo il whamasinonga ia vai e le kaunga alu le sui le le o anga wā e a matuala o isi su i po isi meo lui o isi lui e whasanga o leisi sui a ngai leisi sui molia i pai a la fai ia ngā ua koe whasanga mai la fai ia molia foi pai la kovia le tu malo ai tas leisi o isi tangi ia po isi su ia o su whasanga ngai le komsina ma le ofisa o whainga palota e mea foi le e le whamariaina i le whatanga ai a maritu avano ai foi le komsina ma le ofisa o whainga palota e le stala i e sea sui ai le oanga va ia maduovo e tilo ale le komsina la tau ia e wainga la tau le tula fono o whainga palota o laianga va ai a whai o ini wainga whapena i o tamara ngai avenga ukar whamsinonga ia to e sila iai po sao ia po whamari na foi ia le tūlanga la tau o le ofisa o whainga palota ia me se le whionga le komsina ma la tau ia whai unga o se palota mo la lea wa iai ma le wainga lea o su o mei o tangata palota o su e isi kanka paloka ia po walu ia isi tangata palota ia isi kanka paloka e le o sui o tangata palota ia pe o le ta waila mta upule ai le ai tu malo le o fale alupo tu lo foi le tu malo ia ma le fianga ia pe na le fasanga ia le lola palota le na foi tu malo le ala ia la tu foi tangata palota ia po tangata le lola la uto e mo dia istangata ia se tatu talia wa va kwal fam stonga o la sao ia o la sa va kwal fam stonga e le sao ia taupu ia fa pena foi leo na e stu na inga o le asos fulima o le masina fo o kuso pe yo la asos fulima na le fa mai komsina o finga palota e tau na mai ele talia le fam sinonga i maka upu umangi ful matas ia mai alo yo na fa kwalo lo mi lo le o le tato lola palota lola lo ia o le palota pe a mai fa unga le al fam sinonga na asos fulima o kuso ia bailang e tau foi o na talia le taimina ia bai lope a mai fa unga al fam sinonga Boia ni si foi e le fai ngau e le fai a kama mo e po le fa maunia e tulanga le watu ai su matangi malui me o mafapena ia o la ko fu nga e nga ia le fai nga e taulan fa tali na lo minga o le tato lola palota ia pe mai ia mata upune i vakul fa msinonga fio lai so ai lai si tu malo o mali o si ku malo te vai e kule a fa pe ngare kokolu sui tau va o le tumalo su resi a lu resi e la ve o mal kokol pa a saula al fa un al fa msionga e pa u mal kokolu le bona ise pa lo kan ha kumalo fa ko vo ja e disi kumalo e ko lu sui la su resi a saula fa un al fa msionga la ve uma ulua ngai sol kula fo uma ulua le faira ga luo la me la o ye palo ka ngai kumalo le se palo ka ngai kumalo ya ba o le mere voi le fainga le ko se va ngo ko fa ulua se si suita va nga pa wa me o ka lia o ta upu ye fam sinonga lo mi le lola alu lo ka ko fa sa fio lai
Ia o nai vaenga na palota le uta to vai aso nei e vala awai me mata upula nei fulmatasi ile famsinoka. Tal valu tato tori liure talfo. Ona fa fonga le tato fa fianga na mai le penina o le tia fau ya o le bata le valu mai la fa fonga le tato nei tato talfo mai le vai ngo talfo. E fia lava te whaatalofa atu le nei tūla a elo maia o se whaapoponga le nei o tātou tala fau mai vai whanua. O le whaapina o lau papa whailo ilo a sui tau vai te tonu a whioanga, e anga wā o mai lava iai sui tau vā. A petai wa matau ina foi e ei nisi o sui tau vā. Wa lātou tau mawhai e whaao so matai o lātou foi a whioanga. Ina ia aua ne italiaina lau papa whailo ilo a isi sui tau vā o loo lātou tā mumo e whaatasi. Ona whaatuwine te tonu le noo. Na sau noale komisino whainga pālota, to le afotu e Lolo Alexander John Stanley. O lo iai vai ngole tu la fono whainga pālota, e le te tau wai ona whaafewhei na sa tangata. O le kula fonga foi lok whako, i so le mange le kula fonga i medo candidate. A wai wha med kula fonga, e sā me ai, sā ngi vai. E o se sā le alu piki mai fonga ka whapāloka ma koe mamoli. But I was just going on, man. Sang your polomisi out cool, my I am a sim. Eleila, more candidate. I did a for Macaparo. Takaparo of Willie Lole and Nanga, Mummy for the little paro, come with a pin. It's all that man. I fell paro come with you long mocum long allow. Over family who's weak of one with a pin. Ele ngata I leo le whaiose whai unga te tau o na tasi le tangata e pālota o mai se noo. O ye vanga tula fono e fo e lo fa pe mai e fainga e threaten sa kangaka e menga ka le undue influence e di fainga e fa kongo ke fa fefe sa kangaka palo e o e a fiera ko inga kula fono mai la lo i le vanga le kula fono le e ri ya inga se sil palo ka le kangaka o menga o palo ko fa ku fa kim karas o le secrecy na palo me fai nga o yamat pingkara le te alu kong lipo. Dali koi fon pupungi e koi mera fai palo ka ka e umara ukua la ki kilo kuia le fai palo ka ya oe. E sa ke le fongi kong o fai palo ka. I fai nga ka wakong ke le fongi ka pu e ma o abisu ka uwa me fai penga e sa. Sa fai nga pu e nga kai ke me fai le counting o le palo ka. E ka nga pu e ma mau mai. Dali rin fai nga pu e le pe pa palo ka. E sa. O le secrecy nga mengi o palo. La mo mau ko mo scrutinias me fa penga ke me fa le ko i pe palo ko me fa penga. Al kula fongo a ia fenga palo ko i mengi o palo ka. I fa sale le ka mo fa le ska ka ya i fa fe le ska ka pe fa ko mo le ska ka me palo ka. E le whaatanga ina foi se sui tau vāmoro na whaletua, ona nofo e tutonu le whale pālota, pe la talata i whale pālota, i le taimi a o whaanga solo ai, le whainga pālota. A whaamama o mano whaanga i le mawhai le namo na tautu ufuai, ma o le ali ai fo ise pepese le whaama i o le fiva o pona iwi. O le whaiunga la vai aso sa whaatino e le poro kalame mtanga luenga tina matama i tai a tina e wafio anga maanga fso tai. Whaatasi ai mafio anga umai le atu noo, e una ia le tu mamalau tele, e ala i le whaamama ina o tutonu wafio anga uma.
O lea pol kalami sa tau la mua isu o nuu ma sui ta mai tae o nuu tasi. O le nau ta inga. E ta ofi le pepese le wha mai. E alai le wha ma umo no fuanga. E tau tu ufuai namu. Ua fautua ina fo ilm tanga luengo tinam ta mai tae ina ia tau tua na fautuanga watu ina ato le soifua malolo ina. E tau fia ele pepese le wha mai le fiva o pona ivi. E te tau wana usita ia. Ma ia awane ia isa soifua mau. O le vaiaso le nei wa tāpuni ai a onga uma te tonu le atunuu. Ma olo o au fia tuai ma le universitea wa o Samoa. O le vaiaso na te anei sa whaiele whai unga le kapineta. E tāpuni a onga mō le vaiaso atoa. O le fwoi wa whaalau iloa le universitea o Samoa le papai ngala ngala. Le tāpuni ai fwoi o a onga ono tūlanga lawa le pepese le whaamai o le fiva o pona ivi. Na tāua le ofisa silem tanga luengo a onga manganuu. Ai au Christopher Haselman. E te tau i whai a onga maurua onga o na tāpena mea onga mō le whanau. Mō le nei vai asua toa. Insert. E te tau fo i whai a onga o na tāpena pea mea onga le whanau. A wā e leilo pe to e wha au wau se isi vai aso. E fua lava i le wha unga le malo. E le tūlanga wai e le wha mai. E ui a lo whea ngai tato mtanga luenga malu i tau nei o luinga le wha mai. Ai tato i fo ia. E ele vai fo al mtanga luenga. Ia se tu tilo fo ia le tato kalena. A umile alunga le wha mai. Ia e o te iloa e eise teimi, toi whai iloa atu fo. Ia e leile toi whetūnai. Ia whaingo suinga lunga le tato kalena aonga. Ia whapena fo e amat whatinonga tato suenga. Ai se tato tāpena mo nei wha moe. Ai le lei al tato ki tilo le tūla lea. Onga e o le naunau ta inga, ia tasi le vai aso, whaatino le tato wha moe lea. So soani na i le soifo malolo ina tamwhai e alunalo le numera. Ia a whapea te ua o tu le vai aso e toi sauses whasinga toi wha wau le tā whingo tamaiti. O i nā fwoi la le toi mo mia al tā pena o whai aonga. Mō le au ino alum whanau i lato ngaluenga whai. O le saunoanga le sui pā le mia le malo tausi. Tuala te vanga Iosefo Bonifasio. Na ye tā uai o le vaai le malolo o si tia pea ilunga le numero tangata a fia. Le ua whai le whaai unga. E te tā uai ne tāpunia o ngā uma. Ma ia whaamama uma tutonu whalea o ngā. Wa tātou talafo mai vai whanua le nā mō le ni tai au. Manu e tele whi au mga luenga la whea ngai male atunu o. Away, time, one more.
Tato whawhianga mai le hawa besana nā le penina le tia whau ina ua mai a whoi tātou talfou, mai le vaianga o talfou, ia mara la tau ia ngā ruenga tau longo mo le deita au le so ngā fua. Ia ina ua sfurtasi minute le ua tele walu, ua mata ngā ruenga, ua usu le so tele, ia ua whapena whoi o na whai maaniere ni ia so ngā fua, ua matu le asala tau o nafi, ia ua maua foi se whaasiri ngā malosi la tau le tū whale nganga, o ai sa le lotu wal nafi, ia o ai foi sa whai le malu, ia watu langa masani, ia mawhaile peleki, mawhaile taulanga, mawhaile te ukusi, ia le whaiwhi au, ia o mea umalawa sa patpati ai foi sa masani la tau a sa pe ona ila so nafi, ia o le leiwa tātou, ia i nei a so fou, ma le nei tai fou, la so fua la mtanga o whiau mga arwenga, e pei o na masani ai, ia malolo le tele o whanau ia onga, malolo a onga, ta punia a onga ua fia tātou, hi le kama leo le dengue fever, poi ngā lau tele, ia ma tau singa o le tūma ma lau tele, ia ua iai bea le tala inga le nā mai le soifua malolo ina, ai meisi o ngā arwenga, a vaenga se leo whatulanga i le so ina ia mawhai o na whana ia ma tuina atu ia le ngā ruenga i tūlanga i whale a onga sio manga ia onga ia mo le neiva ia so atoa au telefou tau nei o le tau wa leo tele whapipi ime o lau papa fo ia suita wā awa e te whai a fua se ngā ruenga fo le whaleanga i nai lau papa le suita wā. Ai le pāroka le suita wā. Aua te whai a fuarana lau papa. Iho, ke o ai fwoi kula fongo pea maua oe. Whai pea i artulanga la tō la oe whiriwhiringa. Ia mara oe pāru ai vai kua ele o lau sui la e ku mai le aka i runga le. Ia, koi pea. Fwoi talo ia ina ia manuia tau whainga uma a tātou sui ta wā. Ia o le tā pena mo le. Tātou whainga pālota. Po tau lunga fwoi vason te nei ngā ruenga o ngā ruenga fwoi e whalea o ngā haila tau i au tāpena e whātino le tātou ngā ruenga o whainga pālota. Le sa whaia o ngā i tātou nei, hia whasolo atu sa la whai vason te nei. E le asa tofi ia, ma le asa whalaile le na se atua i sa vai. Ai o se whai numero tele lea e maua e awhe fitu se lau mon tupu. Ia leo whai o leo whainga ruenga e mo mia,
whao popo a kui ai ma le valu se lau mo le tupu o leo leo, ia o ilato umana mana o mia i le aso le whainga palota, a fe fitu se lau mo le tupu, leo whainga luenga, leo whai palota, ia whapea fo i ma le tanga luenga leo leo, ia po leo leo, ova ma le valu se lau, ilato ia o lo mana o mia, e whatino hili tātou ngā ruenga. Whase lau tōru si fulmantasi, whale pālota, ia ma tātou pusa pālota la mai whafo, la mai nusila. Ia o tāpenanga la leo lo whanga solo, ma le neiva iaso, ia o lewa la awai ma tā upu fo yes fulmantasi, whamasinonga, lu ia ia lesi sui, ioi, tātou tālia, ma le whanga solo le vasole nei, ia wala wina la tō mta upu na fulmantasi e luma ole whamasinoga. O le wai nei ni tātou manusina, le aua le manusina lo tātou watinuu, ma lo le tātou manusina le tāpena mo le World Cup, le utau numai nei o le whai la tōtou la o pinga i nei lo tātou watinuu, salopo ngau tāi tongai macho, la solua lua le masina fou, la solua fitu o se tema le piliota le tamisanga ile pa loka la le vaenga ia soli esa ia ka ilo yek ba o to tele leo le au la to foi mai fafo ni sila ma Australia o yenta mai tai nei o le nei e tau na palota ia ta ilo yai ta o ba le a mata le tamisanga le solua lua o kuso ele masina fo ia sei o la solua fitu o se tema tātou manusina o le tamisanga le nei a leipo la langi e tamaitai le kapi le whai o i engelani ia o au marolosi umane ia i tono le tamisanga le nei le tāpena iai e filo atuai ma le tātou manusina malo i le whinaua le tātou pulenga whai aonga ia e mai se vore tātou au tamaitai le manusina o le tātou te pulu whatasi mai. Pulu whatasi le manusina Samoa, USA, Australia, mai Ngelani. Sorry. Ia o le tātou pulu na Ngelani, Australia, USA, Samoa. O le isi pulu o lo sauwha iai Kanata, Skotilani, Welese, ia Mafiti. O le isi pulu o lo iai New Zealand, Ielani, Apani, ma Spain, ma le isi pulu o lo iai Falani, o Italia, Afrika i Saute, ma Brazil. A solua sfultolu o le masina fau, ta along ma mua le manusina, lea i ta alo ai ma Ausitalia. Ia, o le vai tula wa le fa tau ma le fa yunga fa sol ta to manusina, ia o le nei, ia fai fa la to la wapinga. E ta pena ai mo le tamisanga le ipo le langi le amata e le masina fau. Mai fa fe fianga o tai ao, ia wa fo le tai toloi no le tātou tunu le tau amtanga le ia so fua i tiuta mga arbenga. Ia fai maria le nei tai ao.
Pahela pi o se pisu pasili o se masike ke mai piti o sina sapasui o ni tamato maniti apai lava uatonu lo pinangalo tapa aipo ipo avane ile malo ele anga ole tatua etele aile ti apolo te vai sau pepe ole pepe ole po ha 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 so we la ia malo lo tele via via mai atata se yo pese atu ile ea se yo pese atu ile ea Mai whawhiwhianga o le tai ao, mai le tautua masani a le tuaipi, hia o roi whawhong mai runga le ala leo, whapea fhoi. Ia runga fhoi o penga ta whailangi le apia wholinga, ia ma vaenga i se ese, o whola i se ese, wa poe mau mai fhoi o le tātua tunu, ia a tātua porkalame masani, ma whaasara lunga masani, pa atu fhoi le tau amatanga la tōre nei vai aso le tōtele. I ti ute mga anuenga, ia, e le whaingo fie fwoi nei mea o le usu, pe o le kala le skoi inga, ia, ngā usu, ia, e whape ngā lava o ngā, ia, le whaimo moe la tō le tātua tunu, ia, mai tari tonu fwoi, ia, o le tō telo le nau tau nuu i ofisa ma whale whai ngā anuenga, le la fwoi o le whai marie, wa maua se iputi, ia, o se tūlanga le lei tele, o se tūlanga ma nei a tele, ia pe a fai usu mai le tōtele, ia ma whaangaro leo sa nafi, a fai o e manatua le launga le whaiwhau ngafi, ia o kase mahania, ta iala ma lima teita i rai fai fuanga, ia mga ruenga mataro ni bai, so a leo watau mai le sao, vionga ia sare utogi, ia le, vionga vai a le utu, ma lor sa i fua manuia, maui, ia o le sa iei fai, e si ngase e malangatu ia tunu mau ia au fia ka ko ofisa mal ka ko por kalame ia o lewa tau to ai foi fanua ia al famo moi maro fo la muia maro fo le fu muia ia Talofa tu sale aura malo fo il fonga le tai au ia Talofa tu fo i le mamalo le tatu tunu ma le au fa fonga o lo mafuta mai le nei teimi o le tai au le ngata i Samoa nei ai whaapea fo i lunga o penga ta whailangi o lo mafuta mai le tātou tautua whai pea a wale tautua ina o lau whaafonga anga malo le soi fua manuia malo fo i ngā lulue ia wa e sila mai sale aula na alu ini sila ele ai se mata le wa sa o whaile mata iyo ia ka ko ke o uma whaapea mo le meo le kami ele o le vainga ia e foi suinga iyo wa ele se vai fai mai so le bo au le leia ka kare o mau ia no kasi ai foi e voi po lai mai mo mai da wari e masanga maka ya wa kala nga le la fai nei ta iyo ia fai singa malu lu te tele le malu lu i New Zealand fa so ole taimile nei ia a fai ona e fo sa malanga i New Zealand ia te roa ia ta pena lele e fai asina malu lu nei taimi e le sita e au le vai so le te nei e a fo e fe ala mai ia e 5 degrees
Le si tai au, e tolu degrees wa va ai le matautia o le malulu. Ia na pa wale me fai le na taimi na o le nofo file mu le fale wai le se si e fia so ona fea lua i le te tele o le malulu. Ia a fai fo ila ia nga i mai a mese lava ia le au mātutua. A nga i mai Samoa, ia e tawan fai tete. La nga o lai sau le vevela o le malulu. Ia lea fo ita teo o mai i nei fa aso o le weekend atua. Ia fa alongo ina le malulu fo i o po. Mi hoi, wana fo yo pe ia le fai mai da vai ngai nga kai ku i do official vai ka pa. O kau nge o kau marulu nge ka ko pa. O ka ko wintangi. Le do po ngaru o marulu a sida le a le marulu ka ko ke. Ai malo lava ia fa longo mai a mal toto a mai Aotearoa. Ia o le vai taimi o le tatou vevesi le palota. Fai ngā filifilinga si o tatou watunu. Ia, o le ase tūlanga o iai lau taupito nuu whaaso o nei taimi. O le afoi. Ba le awa o te tele ahia o le waha tele ahia na mai. Foi awa o kala taupa le safanga solo da son te di. O la taupo ia la ngā lulu el taimi o palota. Le isa whai ngumela ngā le tau maua ko komsinga pe afe fipu se lau. Ka popo ke ma leo e valu se lau. Ia o lato mana mera bia e ngā rui. Ia o pe ia alvai asore nei le whanga solo i foi cases foi es foi matasi. Le amakai wala au le suo i lesi. Ia ma avele lu i lesi. Wa pe sa le kaunga e le kaunga alu sui lea o le inga yanga menti inga yanga wha. Lai ave umainga uka whamsingo. Ia ma uka hala sa warkata. O le mea le whakwa ni mau. Karangoi. A wha pe o lesi kumaro le ave le kokoro. Sue ma ko ko le la ko wa a ma ge fa me fa si wa i pa u ma la ko la le pa lo ka lo e ja oi lo fa le ko pe ke lo li fa so a fa mai sue lesi fa mai lo mo pe ke lo ia sue lesi o le upu ko ya kia wa le ko angi se si o ko ya kala foi ala wali yana eu mai fa pe e de ia skama lo e de pelo awa va ko kalwa masi unga pe de ida o le sa pero ma ko nga ko a vai lo la o fa inga fa masi nga ngila fa ele fa inga fifiringa e sa o le nga ngo tu meu my goodness why you little my pay ole por caramela ngal verso ngi ya na problema o tato foi o le fanga sol fara lola to vai no fa fai le fa pisi sa vai yoi se ka mi lo ele si vai ngali si ku ka mi ku le si vai ngali ya le la wo mai pe o nei da le la fa sol verso ngi lo vai lo el fa ngo kala ka mai ki oi mai kami aku la wila le ka vale le si ku ai kami fol ka vale vai ngali le si ku ngala e pe fa ka foi que vai kula fa mai awang eu vai au ko i ia talo si ia pawal tulanga o ile talo si al fa mo se tato tunu ia file mu ina ia so longa manuia ma file mu ia mea uma one ia se mea nga se ia o le fa ke mkola si ia ka ke vesi a kaminge uma no palo ia uma fo mai vai ale upu ngale la kola wa ka va is fa fia i lunga ole Facebook mai ka alo a kama ale uso ka alo a kama kui pe ole wa ve silta to tunu fa mai i mauta o foi lo ka mai ka sia o ngi ko ya fia ko ai wa mai ngai si nga se fa ya le tapuni ya o ngal verso nei pa le kere nga fa yuma ole dengue fever ya ko ni miore nga musole la nga mo ka kia ka ioi wa so anga do ele ku ai fa le ko ngai do ngai fa yer nga fa ko ai nga foi le ngamu e sa uma ilesi sa ku ilesi fa file mu ilesi wa ho yo lesi al ma kwa fe al wa ilava ya nga ku le ngamu tangi ya malolo e la ve que la va foi ku la lo fa i mala lo poco ma la ese sa o ele mo le fulu ya ona taimi lava o le tau malulu e te tele ele fulu ai lakila ha uli fa so ngalo ka ngo kwa wa vai fo mai ia fa mai lo fa so ku el fulu fa kule ai
Fai lo malo kuil kai minga. Le ala ke saunga le mu mai ai oi. A le ke saunga o le fo e pepesi fo le fulu i nei so. Ia ma le tanki fiva la le o malolo ia onga vai asol nei a. Lu fa solo a ko fulu o tanki fiva eku mai malesi wala vere ngungu wale lo gang. E vai ka bo o le ka karango ko le tanki fiva. Ai vai eku mai va ele ia wa. A wala ki oi wa le ko eku e a. Ai era ngo au yo fa o la inga mera. Ave la ngo au yo ke danga yo me sa o yo. Ai ringa la va ele la ke le me se. Ia talo sia awa e o ngai o le fa malo loa onga. Ia ona talu ai e ma ale telena i fa nau i le fa mai le ale fa so wale te fa longo wa ia i fa nau wa mali li wai le fa mai tolua tolua mai a pelila ia mo ia le o da tele do ia i wale a fia tele si vai ngol Pasifika e o fiti ia na uta do sol tua o i territori ia mai si vai nga fa pena. Ya ai se vai ngale le tele vai pe hol masanya le tatou Ioi. Vai foi nga wenga le fanga solo fanga ingo fale a onga i vai sol nei. Ya matatou ia ka ko pikola au e fai la pisi o fa mama ta fa fale. Vai nga uma fa pena. Io. Wai fia tele i siti na e fai meo o tonga la au meo pa uvo i e ta avale Ngala ko ai malevati. Ia ale e fai mai le au ngā tamana e to ai le vai ma tele le namu. E kele le ngamu ia o koi moa moa O le makua kele O le makua kele wa e fai o ia kele vai kafe la ko. Ia ai o le makua makau ki aso. Sa o wharongi lau kalanga. O sa o reo kala. E ko fies ko au roku. Mai ko kele. O kele a. Me wale man ko fuar kako. O kiki ko fuar se moa. Kala la fa pere si vole. Ai ronga i rode. I le fa so le fa yo ngamula ngai. Sa o kakale o mau i manga vesini ia so le. Ya la fa pe nge le vai nga. Ai no ngoma mala ma fa so le mele ka ukala ia. Le ka ukala le ngamu anke le o pe fia le fa yo ngamu fo fo nga uka. Yoi, o le tatou te alua ngaluenga tatou uma. E pui nga o si o tatou o tunu. Ia me sea e vevesia fale mai taimi uma. Ia wa pe o li poti na o lae hanga e tuale to telefone le sia ke o fo mai. Ia wa fia. E fa pena leo na ave el fa mo matua mainga ele te foi fai al fa un al capeneta ia martato malon tanga luenga ina ia maloloa o ngai vai aso ia se fai se ngar luenga la via ma se lava al pui ngale al tele tu mama al tele o se manga ia ma vai uma eu ai fale o nga fai ngar luenga le foi sa fai kako fa mai no tatou ia ofisa ngai fasfraile yo malo foi da ka ko kamare wa la pisi o isi na nga le sa mon mo wina fo e mawile e fai un alva yaso inicio e kalesia inicio no mafio anga ia pe yo la chowa ye taula mua ia ma fai fa ma ite la cho ia ona ole tulanga ole lango il fa mai na o se manga ia ma vai na uma fa pena fai sa ui puti ia ma sa malu ta yao o se tulanga le tele ma ua se malu ta yao ia wa ia tausinga masani me se foi ia le am tanga ni ia so fu le tele ma ia malo ioi o le mea ta wale na wa ta te toto ia e fa mua la valo so i fu malo loina vai sa ui puti ia ma le taua fo i o le whaamanatu nei tae au mai le soifua maloloina ia o le whaamamale o te whaafale ia o maota malawa ave ese uma ia la pisi e pe o na ta ua e a fo i e ono fofua ai ma tautu ufua ai ia le iniseti le nei whaalafua o le namu ia a wale pui ia o le soifua mai le pepesi o le whaamai o le tanki fiva. Ia manatu fa so va vai atu ia le vai o tato por kala me le tai au tato pes.
Ma'i
Ia rena, whawhiawhianga na mai le tofa ia suao Felicia Mikaele, ma le mai Samoa, ala vea oe le mai Samoa, ia e whaafe le lo makua, makua sosoli, ma peva o le vae, ia ma kaua kua le lo makua, ma ko inga, o le ara mafua anga wa e mai ai, e se le maanga ia o mai Samoa, whai o lo woi fofoa ko inga, ai koe kaua ko inga, o sia mio a masi kaui, ma o maui. Whaverona ia lea. Whameror kaula sia wenga le fo mai Samoa wa mai. E mai sanginga ai alu falo le a inga le engo fongo fo lungor kunga ma. Ai ola ko inga foi le lima. Na ko inga ka foi le lailo a mer ko inga. Ko inga le fo ara la ki kilo mer ko inga. Ka piko siri le fa fika uli ko ngu. Ia. Ma pe valo ma le vai. E ko ko rola ko inga le fo. Na ko inga. Mai wai va ai o ele umi ai fo e muli mai ai o kua wa mi asi nga me ele kamala nga so so ko inga ele ki ko inga al foi ko inga pulea o ila we e ke ai ku chola wo so li sa o ko inga le vai mo wa ku vai ru ko inga sara wale fo o o mapeva au fo vo le kai o le ka le se fe au faia ko inga me va penga o le ala sa ya onga faso o le ya onga ya la fai palo ta pele ai le ai le lo pesa ia ta to ia a suia ka ko le fisa wa te lo le foi o vai col por kala me le wa mai mo ka ko wa ia inei ya o le mo fa tu langa mai foi el tato pulenga ya so vai o ka ko i malako sa vai ia ya pa war me foi le kilo ko pe ya lo ngo ya ma ngai fo ele o ye lo ngo la lu sa vai ya va nga umana va o le media ia te le lo i po le ia de media i tono le afe fixe la mo tupu ya po me me la le o tanga foi ele e nga lu e fainga palota ia wai o le ngaluenga le media ia e le la titi foi la to ngaluenga le taimilea e mai se o le longo puia li ina o le tato watu nu o le ngatala o inei ia a o tato watu nu i fafo wa le o le a tau fai fafofonga uma mai fia maua ia le tau nu unga o le tato fai ngā filifilinga na va nga le sa fai foi por kala me ma le presidente o le George lua ve sta vai ele na fio mai mangan mana au tanga vai ia o tau fa pula inga foi le o le ngal pikola au la tu ta tu i le aso le o palota ia ma fai foi le ia tu to tasi fai ngal wenga ia manino le fe au ia o mange fa pe o la wala mai e se mera la mai o e se mera la mai de siku ia o va nga uma fa pena ai se foi la ka fa longo mai nga e mai fa mai tu to tas ai pe o kaule ku ko ka silva nga ia o me foi de wa bo kaula vela vea ku fa cocina ma o me a kere e pi supo man ai taua le fa manatu taua le fa manatu pe ai le tato auto stala ma la fa sala lau ina ia fa pe ona manino ia masao matonu ia le fainga o le tato ngā luenga. Ai mai se lava o le wha moe moe lea wa ele se kamai, ele se tamai wha moe moe ia le tato walo atu le fainga filifili ngā lo tato watunu. O le porkalamele wa ia le fionga komsina, pe ia aso lulu o verso uma. E fai felo inga komsina ma le autostala. Le autostala. Ia ngā e fufola mai ei vai ngā foi e whamanatu la tau al komsina. Ana ia. Ia ma tāpena pena ia le pitola au la tau tātou. E na ia o akuia e le aso wha moe moe. Ia wa ei se atoanga foi le o tātou ia pitola au ma le tātou tāpenanga. Ioi, ma loe lo tātou atunu. Ia o le tūlanga le nai ei le a fo i le ngā luenga le au tūstala ma le au whaasala lau. E mo i lava e iei le saolotonga. Ia ai fo i o nā vaenga fo i e tatau na sila tutoa ia inga o le whaatino ina o le ngā luenga. Ia au mea la ia o le malolova ia a onga le vai asol nei ali faso. O le vai asol te nei na maloloa isi a onga na whaatulanga mai e me sialta le whaataini whale ata ma le vai mauma.
ia o ngā le peisa pu e soifua malolo ina o nisi a vaenga le to tele ai ia whanau a fia, ia poi la tau a fia. Ai te ila mo o mai lor veaso nei, i wha iunga veaso. Ia ai saulo ma wha iunga ka peneta le e tapunia o ma o ngal veaso nei. Ia ai ona e moli fo ilele mafua nga i wha maumaunga. Ale soifua malolo ina. E pe o le tau wawa aina ia i le polkalame ia ma le wha maumaunga. E le walu lalo o lai aluanga i lunga wha pea ia whai numera. Le a fia foi le pe o ina le wa fio ai se wha iunga. Ie sili o na malolo ma tapunia o nga uma. Universite tau i lalo i ia o nga whātaitai. Ia malolo mai se i whai ngā ruenga le i vea atoare nei. Ia o le tui nā tū leo vaila au foi tūlou. Iwa leo te vai tui le si whaasi silanga o le whanga ina o whale a onga. Ia o vanga umala whapena ta milo i nei le taulanga waku i ngā maa ia utou ali mau. Ioi. Wha sola tu i o le atu whangaloa le foi le lisi le sa tui nā tū nei le tai au wha lua on tui nā tū na foi lunga foi o le tūlau o le malo, le savali, ia mai le tūlau foi le mtanga luenga onga ia le whanga solonga la tō o le lisi le nā taua i tua i whangaloa ma le atua le ipata ia te lo tai au wha solo lisi ia ma luaku ia i kākou i sa vai i pea ma nei ma taua i o le ngā luenga le o whai anei fo ilia ina ua silafia e le matanga luenga soifua malolo ina ia wa ia ile afianga o tātou i le wha ama ile wai a tātou toi mana tuli i wha so oi tua i le misela ia o le tūlanga fo ilea sa ia le misela fo ilea i nai whanau ia na mau ai soifua ia ona o le tūlanga lava i le afianga i le mole meo le whaia o tui pui ia lea la wa tūla i mai le tanki fever ia lea fo iwa vave na fo ina tali mai le soifua malolo ina i le whaamuta leo awa onga ia ai se i whaitonga fitinga ma puipuinga ia mo le puipuia o le soifua o alo ma whanau o le tātou o tunu. Ia o tātou toi fo ia i le kai ngamu le whai mai e le. Ioi. O kakao o le kai ngamu. E kai ngamu fo inga ia chola. Oe va ai u kwa ke manko fo ma ko kai ngamu li facho. Mo me o la ulu fo i. Pa mai ki ia lo kwan bana mai. Ka mo ia le faki mai la unu ia nga mai lo la ia ile pungi ai pu fo ia kai ngamu. A wai le ima se winga fa o ngat kai ngamu ai ku ngamu ko ngut ke leo. O masa sai o kai ngamu. Va ku yo ai kia ka manga. O mo musu a le kupe su ia fa le vo po ia la ulu a. Ia o kai ngamu nga le sa o isia fa yo kai ngamu pe yo ke le o poku ni ia va la va ko inga yo ala ku lo makua ia ka va ku ma ka mai ki voi o la le lafu ia alu lunga la ia le o ka ko ka mai ki le ile alunga sko inga ilonga alifa mai ako mai lo kongi mai lo ali ngale se ka o ko i pikole Yo le fainga le vai ngore le ka fu ma fu pulu pa fa asu mai pulu ngai fa fo ai o mai fo nga mo so wa ki le mama ile asu ali ya va popular ya ki le malo so le asu ya ko su mar mela nga mo eles ya wa fia o mai fa mo ko ka ya va su en al ka le fa le ko pa o tu iva minute tale iva ia manatua tau no folto tele o tato tu no i fale fainga luenga nisi lai tau mo fai mai lunga le awala i ole fautuanga lava tato por kalame fai le mulo sa i lunga le ala tele sila totoa ia fai mali e mai le ele tai stai awa e le au ngā fo na nati le nau e fia vawe o mai ia ai tu la i mai ai se fa lave tale iva fa sol tato tala mai no mamao mai le wale si fa sala wani sila e manu ia tele lava Samoa le nei aso i lava singa ese le afia ngai mal tato watu no fuanga fa moenga ia tato toi fe loa i fo i se taimi o luma ai manu tele ina le nei aso Samoa Ringa na ia mau si ia wa tau mai fo ia tato polkalame mtala noanga masani mo le ta ala songfua se ia tala iva tato le liu le tala mai le wale se fa salau ni sila. Hello.
Your